Perezida, turabaramukije. Ni amahoro. Abarundi barashaka kumenya turiko tuganira nande. Ni Ngoga Patrick, président fondateur wa Fédération Burundaise de Football des Amputés. Nkaba ndi na président wa Comité National Paralympique du Burundi. Uno munsi twiyimirije inkino, ariko ni inkino ubona ko abarundi benshi batamenyereye. Mbega ugerageje kuraba ingene imyiteguro iriko iragenda, nkaho uri perezida wabo, ubona imyiteguro ikigenda gute? Imyiteguro iri kwigenda neza, twiteguriye CECAFA. Uno munsi turiko turashima Imana ko twaratewe iteka nk'igihugu c'u Burundi kwakira ibihugu bishika ku 9 bigira bize mu Burundi. Ni ibihugu bihurikiye mu muryango wa CECAFA, bose bakaza bari ngaha mu Burundi ku magenekerezo y'7 gushika 15 z'ukwezi kw'icenda. Urumva ni urugamba rutoroshe abakinyi bacu biteguriye guhura n'ibihugu twakwita ko bikomeye nka Kenya, Tanzania n'ibindi. Mugabo si ubwa mbere bizaba bikinye. Murazi ko n'umwaka uheze twari twagira ubuntu bwo kwitabira inkino za Afrique, aho twari mu Misiri muri Coupe d'Afrique des Nations, bakaba barabashije kwitwara neza, tukaronka ikibanza kigira 12 mu bihugu 37 byari byitabiriye ayo mahiganwa. Uyu mwaka rero akaba aritwe twatewe iteka kwakira izo nkino za CECAFA. Tubasanze ngaho ku kibuga ca centre technique. Turabona ko mwese, haba abakinyi, haba perezida, haba abakoca, mwese turabona ko ryashutse muriko muraritegura cyane. Mbese abarundi bitega iki? Bitega insinzi, bitega umunezero bagiye guterwa n'abana bagendana ubumuga. Umwana agendana ubumuga si wa cya kimuga benshi bari biyumvira ko umuntu agendana ubumuga ari umuntu w'ikimuga wo kugumiza mu kigo hariya inyuma mu kigo. Uno munsi naraberetse ko bishoboka, narababwiye ko ubumuga bubi ni mu mutwe. Urashobora kuba umugaye igihimba c'ukuboko canke c'ukuguru, mugabo uriteza imbere, ugateza imbere umuryango wawe, ugateza imbere n'igihugu cakwibarutse muri rusange. Ko abagendana ubumuga bariko baraduza drapeau nationale y'igihugu cacu cyiza cy'u Burundi. Perezida, dusa n'abaheraheza, akajambo kamusaba abarundi canke leta y'igihugu. Nosaba gushigikira abajene bakinira équipe nationale kugira mubabe inyuma, mubashigikire, nabo babone banezerwe, mubabone ko ntimubone bwa bumuga bwabo, mubabonemo nk'abantu bashoboye, ko abagendana ubumuga turashoboye. Murakoze cyane. Nine Spot TV.